Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya kamu masyarakat Kampung Putambo mengadakan acara Maulid merayakan memperingati hari lahirnya Muhammad SAW beserta untuk malam acara dakwah yang mungkin dilaksanakan di Isya. Boleh. Mubalek dengan penceramah Tunku Muhammadun dari Gembala dan diiringi dengan kasidah-kasidah bernuansa Islami oleh Tunku Jaka Bahagia dari Merdu. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alayka atqal atqiyai. Assalamu alayka, assalamu alayka, assalamu alayka min rabbis samai. Assalamu alayka
أيها المبعوث فيما جئت به الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مهيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي
arham